normalmente, y su claridad y sus colores hacen que las estrellas del río se conviertan en estrellas plateadas. Entonces, el sol juega con las estrellas y sus rayos, cada rayo, le encanta juntarse, se junta cada rayo con el otro rayo y forma otra estrella, y las estrellas se unen a los rayos y forman unas parejas que se lo pasan genial. Va pasando el día y yo, como espectadora de este espectáculo tan bonito, paso y me fijo en los árboles. Y un árbol puede ser perfectamente un ciprés que está a lo lejos y que cada vez sube más y más y más y se pone como muy altanero, muy cachondo, muy gracioso, como diciendo: bueno, aquí estoy yo. El ciprés ve que realmente ve las nubes, sube y sube, cada año va creciendo más, y en su copa se llena de imágenes por dentro y de cosas que realmente le inspiran subir a las alturas. Al lado se encuentra con un sauce. Claro, el sauce dice: pues vaya, tú qué alto eres y yo qué bajito, no puedo casi ver nada, yo lo que veo es la tierra, solo veo tierra. En cambio tú ves las nubes, ves las estrellas, pero las estrellas de noche, no las plateadas, las otras que son de colores amarillo o en este caso mágicas de varios colores. Y le dice: pues no te preocupes, no pasa nada, porque tú también tienes tus hojas, que de vez en cuando parece que estás llorando y a la gente le encanta ver cómo caen tus hojas de lágrimas. Y qué bonito parece estar contigo. Total que, bueno, entre los dos existe como una especie de unión y se lo pasan genial. Y le dice el ciprés al sauce: mira, yo te lo voy a decir en verso. Quiero vivir en sigilos de la noche, cortando las estrellas con mis pupilas ardientes. Me sumerjo en la olorosa tez de mi penumbra. Desnudo voy al mar de mis deseos. Nocturno que me envuelves, rompe mis esquemas. Méncete en mis sueños. Vuelve a mí, junto al silencio. Me ha gustado, dice el sauce, me ha gustado muchísimo lo que has dicho. Queda muy chulo y además es que te pega porque como no es tan alto y ves las estrellas.